San, zum nai ong aw, tutan vei na mei a tang lai in zum ta aw, zang sa ta ei. Ke. Ni ke. Meh hawm maw? Aw, meh hawm maw, tu pi u le. Maw hak si cia tu lai. Tu lai bel. Buai zel, buaina tuamtuam zong om e. Hong ni ning aw. Aw, ana khol lo tuan le niangtui bawl vet ning aw. Bawl vet. Ba, bang na veng? Hello. Phiangmu meh. Mahmah ci lo ia. Gu le tang hat a ci ve hi te maw. Pitek putek te a di. Bek lo a. Bek lo a. Mawng te a ding bek ci ve. Lo lo le. Tang lo dia. Tam lo, tam biau mi neu. Tawng duh khawng e, tawm sik bek. Hi se di maw. Bang cia nang. Nong hawh hang na mood off tuak si na mel dan. A bang ci mi, a bang ci mi mong ni a. Kan du nei in zain tak, tai. Tua tangval kidai cia maw. Lup ding ciang na leng a ki-up up pen. Khat vei ciang gim huai e. Khangno. Ka thin nu te khanglui lo ina. Khanglui mi lo ina. Khat vei ciang nawngkai sa ke. Cih mawk ta na om thei ding maw. Ei dan tawh kitok lo ve nu te maw. Amah, i nute nong it mana ong cih hin maw. A hiang bel. En bel i tel ma khong a maw. Tua na kici thei lua e. A hiang. Kei bang zong maw. Kei a tuih zong suak ve maw. Neu lai khong a zing tho hak. I kum tawm lai khong a pen i mut kihai mahmah e. I zing bang lol zo vet lo. A hiang a, ka nu in a bang ci hiam ci leh, tho ta vo, zing tho vo, hi ci leu cin, mi lakah ta ding nai ua maw, ci dan ang ci den e. A hiang a, tua lai khong a pen hehsa kitho den e maw. Tho, mai gumsa tho. Tho kica tui tawi. Tua na i mood off e, zingsang tho kipat mood off. A hiang a, i nute ong om loh taktak ciang a maw. Aw, tua lai a ka nu in a ong cih pen kei a di a na hi gige hi ve maw ci in a kiphawk kik kik e. I nute nong taitai cih khong pen khat khat ten pen itna a laksiam om, a laksiam lo om e maw i nute. A hiang a ong mut a ong, bang a, ong cih cih uh pen ei a ding vive hi zaw e. I nute val a ong it ding om lo, a hampha hi ci, no tua dan a ong it, ong uk ding maw, ong tai ding nu om ei ciang a. Nu nei laite ham, kei bang hampha sa mahmah zaw e. Tua bel tuak nai lo i ciang a bel hi thei lo mai maw i bang. Nu nei laite khong na muh ciang bel na en man uh mahmah ding e bel maw. Om e, om lai. Tua den a ka cih teng dan mah hi pah ziau. Unau om hang a ka ute kum thei keng bang thei keng ci hi lo. Kikum kiho. A hiang a, a hun, a kisap hun deuh om e maw. I nute, ka nu om leh aw, mi lakah aw, ka nu om leh ka nu in a cih dan tam lua e. Aw, ka nu om lai, ka tua cih lo aw, i cih zong om. Aw, ka nu in a tua lai a dam lai in tua cihte aw, kei a ding a na hi zen a i cih tampi om e. A khempeuh a hi zaw. In pa in ong dampih hang a, pate kisapna a tuam, nute i kisapna a tuam e maw. Tun bang e maw. Ko bang. Kei zong tun ka nu in ong tua lai ong tai ciang a, Bang ci dei a, i mai zong tai zo lo e maw. Zong tai zo a hang lamdang mahmah. Natna khat tuak, haksatna khat tuak, cih dan khong, thanemna khat khong tuak leng i nute mah kingai zel veve. No bang tua lehleh cih zen leng bang na nu bel na thawk hon tam mahmah ding ei ve maw. Lua, a hun sim phial hi mai. En, tua na cih taka i dam loh hun khong om cianga, oh, ka nu om hileh kei turan khong ciang tun ka ngap loh ciang bang ka tat loh phamawh e. Ngap ta le ngap ta kei leng tat kul hi ta. Ka nu om hileh, oh, kei lum hi diat nuam mah, bang a, tua nga thei hi diat mah di veng aw, ka nu nong don mah di veng aw. Tho zo lo khuasik, ka nu om leh tuisa maw bang mawng pe mah di veng maw ci. I ngaihsut bang a i tuaran i tuah ciang maw, amah i a hun tawh kituak a, bang a kiphawk luai e. Tun tua i cih dan mah a maw. Tu hun pen social media kizang tek e maw. I Facebook khong bang khong kilim zat mahmah in. Nute ni pate ni tun cianga i nu i pate kiang kici lo zaw in ah. Facebook ah nu aw ngai lua ing, ong phawk mahmah ing nu. Ci a kici ngai ve. Ka leitung Pasian he bang ah, ci dan khong ah maw, i bang ah mau i lungsim a om dandan. Mite i tension lak theihtheih nang ci mai ni maw. Ran hong a lungsim takpi zong bel hi kha ding uh e. A nu a phuakna lai hong a tun ah tin uh kitin ngeingai ve. En tua i tin veve pen kei a nei nawn lo khat ka hihna tu maw bang gen nuam ve hiam cih leh, bang a mun dang a gam dang a om i hi a leh zong i nute i ho det zawh kei a leh zong maw, a tua ni a ho ding in ah lai a i tin se sang mah de. A nu aw, ngai mahmah ing ei ci in ah tua ni pen amau a dia a matiah ni ahi deuh mah ding a. Ei mite pen kikamsiam lo e maw. Nu aw ngai lua ing bang ing khong ci daldal thei lo e. En tua i ciang a tua hi nute ni a special deuh ding a mah de. Lai hong a i post a i tin se i tin he. Tin luat ding bel hi mah. Tin luat ding bel hi mah he. Tua i ci dan a. Ina hiang ina tua ni teitei i nute a dia special deuh ding a mah de. I nute ho in ho ngiat ina hun pe ngiat ina, nu aw ngai lua ing ei, phawk lua ing ei ci zong a. Nidang in zong bel khak khak kha mah ni maw. A sem i hi a leh i nute lungdam deuh ding a, i nute lungdamna zong ei a dia thupha mah na hi ei ciang maw. En tua ni pen, tua nute ni pen theihsak ngiat a special ngiat ding a. Lai a i tin se sang ho ngiat le u cin ho ngiat le hang cih pen a kithat a bang a. A cian pe nuam ing. Ma, tua, tun, nute na i bang a, a diakin nidang a sim a hei den lo kei zong. Hi a diak a hi nute ni khong deuh a. Bang ci dia, ta neih man om ei. A ci thei ding uh ta. Ta neih man om ta kei, kei ta neih, ka ta neih bang a, ta neih, ka ta neih tha man om ta kei, a ci thei ding uh ma. Tua. Video tara dong zah hi ung ina, video tawpna dong zah mai lang, titek ung lam ina, tua ko kihona tung tara ina, nu ina, thakate uh siam dingin, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.